Здравствуйте, уважаемые подписчики. Һаумы, хөрмәтле милләттәштәр. Ассаламу алейкум. У нас очередной выпуск «Башкиры мира». И сегодня у нас в гостях наш гость, башкорт Айгуль Леон из Америки, а точнее из города Лос-Анджелеса, где снимают самые замечательные фильмы. Һаумыһығыҙ, Айгуль. Һаумыһығыҙ, Руслан, һаумыһығыҙ, әлеге каналға яҙылыусылар һәм ҡарап барыусылар, ҡыҙыҡһыныусылар. Рәхмәт саҡырыуығыҙға. Айгуль, вот ҡайҙа ҡайҙалыр башҡортса һөйләшәбеҙ, ҡайҙалыр русса һөйләшәбеҙ. Яҡшы. Күпме һин Америкала йәшәйһең? Лос-Анджелесҡа күсеп килдек беҙ ғаилә менән 2009 йылда мин американға кейәүгә сыҡҡан инем. Шул замандан бирле бында. Хәҙер нисә йыл була? 20, ун һанағаным да юҡ. Нисә йыл икәнен күптән инде. Ну, ундан йыл артыҡ була инде. 10 йылдан артыҡ инде, эйе, 19-нсы йылда 10 булды, хәҙер быныһы тағын 4 йыл, 14 йыл. Эйе. Ну, нисек, Америка оҡшаймы? Беҙҙең башҡорт халҡында, яңылышмаһам, шундай әйтем бар: ҡатын-ҡыҙҙың балаһының кендек ҡаны тамған урын туған ере тиеп, бит. Ҡайҙа тыуып үҫһә лә, балаһы ҡайҙа кейәүгә китә, балаһы ҡайҙа тыуа, шул аның туған еренә әйләнә. Инде Лос-Анджелеста, Американы үҙ иттем, ҡабул иттем һәм нисектер өйрәндем, яратам хәҙер. Ҡыйын булдымы өйрәнергә? Беренсе ваҡытта ауырыраҡ булды. Тел белмәгәндә, шунан һуң бөтөн бөтә нәмә лә башҡа төрлө бит инде, айырылып тора. Башҡа килгәндә таныш белеш тә юҡ ине. Унан һуң үҙебеҙҙең милләттәштәрҙе эҙләп, табып, саралар ойоштора башлағастын, аралаша башлағастын, бер-беребеҙгә ҡунаҡҡа йөрөй башлағастын, нисектер эйәләшеп киттек. Беҙ, мин бында яңғыҙ түгелмен. Минең һымаҡ башҡалар бар, ғаиләләре менән, тулы-тулы ғаиләләре менән күсеп килгән кешеләр бар. Һәм ата-әсәһе, ҡыҙлары, улдары бөтөнөһө лә бында урынлашҡандар. Һәм шуныһы ҡыуаныслы, улар теге күсеп килгәндәр ҙә американға әйләнгәндәр түгел, ә күсеп килгәндән һуң, бында күскәндән һуң уларҙа ниндәйҙер милли хистәр уянған һәм менә улар бөгөнгө көндә мин уларға ошо саралар ойоштороуҙы ҡулдарына тапшырып киләмен инде. Инде әйтәм, йәштәр эшләһен, улар активыраҡ, уларҙың ваҡыттары ҙа күберәктер, уларға еңелерәк тигән причина таптым да үҙемә. Ну вот, Айгуль, как раз давай тогда поговорим и о твоих, скажем, о твоей общественной деятельности в Америке. Ты, насколько я знаю, возглавляешь башкирско-татарскую диаспору там, в Лос-Анджелесе, плюс организовываешь много лет сабантуи, различные концерты, мероприятия вот, на башкирском, на татарском языках. Вот расскажи, пожалуйста, об этом. Сколько народу приходит, что за мероприятия вы проводите, какое отношение властей? Самое главное, про отношение властей ничего не известно. Я не знаю, как они нам относятся, потому что это все делается. Либо, например, мы делали один раз большое, большое мероприятие, просмотр кинофильма «Етегән». «Етегән» булды микән ул? «Һөйәнтөс» түгел инде ул, «Етегән» булғандыр. Рияз Исхаковтың киноһын күрһәткән инек бында. Унда инде беҙ зал снимать итеп, шулай ҙурлап ойошторҙоҡ һәм бында Лос-Анджелеста үтә торған Азия фильмдары кинофестиваленән директор һәм башҡа кешеләр килгәндәр ине ҡунаҡ булып беҙҙең ошо ойошторған сараға, Калвер Ситида булған ине. Хәҙер инде улай ҙур итеп ойошторғаныбыҙ юҡ, йышыраҡ ҡына, әйтәйек, минең өйҙә ике-өс сара үтте, беҙ бында кино ҡарайбыҙ, оло экранда. Һәркем үҙе менән тәмнушкалар алып килә. Сәй мәтрүшкәләп, Өфөнән килтерелгән Башҡортостандан теге тәмле үлән сәйҙәре, сәксәктер, өспосмаҡтыр, бәлештәр, ләүештәр, һәр береһен эшләп, шулай үҙебеҙҙең күңелебеҙҙе үҙебеҙ күрәбеҙ. Балалар үҙҙәре теге танышалар, аралашалар бит инде. Шунан һуң әле бына йәш ҡыҙҙар беҙҙең, башҡорт татар ҡыҙҙары Башҡортостандан башлап ебәрҙеләр. Һәр йәкшәмбе көндө, каждое воскресенье встречаются, репетируют танцы, они изучают там, у нас есть профессиональная танцовщица здесь из Уфы, Галия Аскаров, Гаскаров, Гаскаровцы. И на Сабантуй вот они готовят башкирский, татарский танец. Шунан һуң шул уҡ ҡыҙҙар тип әйтәйек инде, ойошторалар үҙҙәренә, йәштәр. Бына аҙһыҙыҡлап үтергә кәрәк. Йәштәр былар, йәш ҡыҙҙар, йыйылышалар парктарҙа, эшләйҙәр түшелдерек, эшләйҙәр селтәр, эшләйҙәр баш кейемдәре. Менә хәҙер һабан туйына тиеп улар ныҡлап тотондолар. Шундай эштәр менән мәшғүл. Ул әйтеүе генә еңел. Беҙҙә бында бит инде үҙең дә беләһең, эшләйһең икән, һин бында теге 18 сәғәт эшләргә тейешһең, үҙеңде үҙең прокормить итер өсөн, әй бит, ғаиләңде тотор өсөн. Теге шундай, нимә тип әйтергә, һәлпәңләп йөрөү юҡ бит инде Америкала. Һин эшләйһең икән, һин уже бөтөн тиреңде һығып эшләргә тейешһең. Шуңа ҡарамаҫтан, ҡыҙҙар үҙҙәренең ялдарында менә шундай саралар ойошторалар, балалары да бар бит инде, ғаиләләре дә бар. Тем не менее, вот работают, делают. Я очень рада вот за этих молодых. Находят время, да? Находят время. Ойоштороуға килгәндә, мин бында килгәндә минең улым бар ине 5 йәшлек. Һәм бында йәшәй башлағастан ҡыҙ таптым бит инде. Менә ошо ике балаға мәҙәниәтте, культураны, телде биреү маҡсатында мин үҙем эҙләй башланым, кемдәр һөйләшә татарса, башҡортса. Татарҙар күп инде, әммә башҡорттарҙың һәр береһен менә тотамын, кил миңә ҡунаҡҡа, әйҙә әле, кил әле, әйҙә мин берәй нәмә бешерәм, әйҙә өспосмаҡ бешерәбеҙ, әйҙә, туҡмаслап аш бешерәмен, әйҙә кил бында, бишбармаҡ бешерәйек, бәлеш һалайыҡ. Менә шулай иттереп, һәр береһен йыйып, китереп, таныштырып, аралашырға өйрәтеп ебәрҙем. Моңарсы теге йәшәгәндәр Лос-Анджелеста беҙҙең халыҡ бар микән тигән һорау ҙа тыумаған булған. Ә теге мин барлыҡҡа килгәстен, мин шуларҙы йыям бит инде һәр береһен, башҡорттарҙы бигерәк тә ынйы, мәрйенгә ынйы йыйған һымаҡ, менә бөртөкләп йыям инде. Кем башҡорт, телефондан звонить итәмен, ҡайһы яҡтан һин, кем һин, кил әйҙә ҡунаҡҡа тип шулай. Һәр береһе менән. Татарҙар күберәк, һәм минең, теге боролоп әйләнеп әйтергә кәрәктер инде. Мин Ҡазан дәүләт университетында татар журналистикаһында уҡыған инем. Үҙем башҡортмон. Өфөнән, Башҡорт республика гимназияһын тамамланым мин, Рәми Ғарипов исемендәге. Һәм минең өсөн ике тел дә бик яҡын, мин ике телде дә беләмен, ике телдә дә уҡыйым, һөйләйем. Һәм айырма күрмәйем үҙемдә, менә уй, ул башҡорт я ул татар тиеп әйтә алмайым. Минең өсөн ике халыҡ та бик яҡын. Һәм шуның өсөн теге ун, унлап, ун, әле ул беренсе ваҡытта бер биш-алты ғына башҡорт инек бында. Бүленеп, айырым ойошма төҙөп, айырым ғына йәшәү ауыр булыр ине тигән әйбер менән. Һәм ул ваҡытта бик ҡыҙыҡ әйбер бар ине, Руслан, бар ине, Руслан. Беҙҙең башҡорт татар менән аралашмайынса, урыҫ менән аралаша ине. Теге русский домнар бар бит инде, әй бит. Шу русский домнарға баралар, Масленицаға баралар, тағын ниндәйҙер Яңы йыл байрамдарына баралар. Урыҫ байрамдарында ҡатнашалар, ә анда татарлар тип беҙҙең ойошмаға килмәйҙәр. Күҙ алдыңа китерәңме шуны? Теге шуларҙы тәрбиәләргә тура килде. Юҡ, һеҙ урыҫ түгел, һеҙ урыҫ менән милләт һаҡлап ҡала алмайһығыҙ. Әйҙәгеҙ, беҙ бергә булайыҡ. Менә хәҙер бында йәшәйһегеҙ, кемдең балаһы тыуа, кем өйләнә, кемдер үлеп китергә мөмкин. Беҙ бергә ойошма төҙөп һәм шуларҙы үҙебеҙ эшләргә тейешбеҙ. Бына йәй көнө, йәй көнө түгел, Яңы йылға тиклем Арсландың улы тыуҙы. Ул балаға үҙебеҙсә әйтеп, башҡортса әйтеп, башҡорттарҙы йыйып, үҙемдең өйөмдә исем ҡуштырҙыҡ. Менә был тоже бер эш бит инде. Әлбиттә. Иларҙай булып ҡайтып киттеләр. Ни, менә күҙ алдына да китермәгән инек, шулай рәхәт була һәм теге өйгә әсәйҙәргә ҡайтҡан кеүек тиләр инде башҡорттар шулай иттереп. Шунан һуң татар яңы йәш режиссерҙарҙың 2 фильмын ҡараныҡ. Анда уже татарлар ғына йыйылды. Татар режиссерларының кинолары ине. Шулай иттереп, башланып киткән эш ине ул, балаларға тел өйрәтергә, менә алар менән аралашырға кешеләр булһын тигән. Шунан һуң улар белһендәр, менә беҙҙең культура менә шулай, беҙҙең ризыҡ менә шундай. Беҙ ошондай ризыҡтар бешерәбеҙ, ошолай иттереп бейейбеҙ, ошондай йырҙар тыңлайбыҙ, ошондай йырҙар йырлайбыҙ тиеп башланған эш ине. 10 йылдан ашыу алып барҙым мин аны. Һабантуйлар ойошторҙоҡ, менә әйтеүемсә, кино просмотр тибеҙ бит инде, кинолар ҡараныҡ. Шундай башланған эш ине. Әммә хәҙер минең өмөтөм ҙурыраҡ. Беҙ күмәк булдыҡ хәҙер, менә мобилизация башланғандан һуң, һуғыш башланғандан һуң күптәр килде, мобилизациядан тағын да күптән күптәр килде. Һәм йәштәр килде, балалар менән, ауырлы ҡыҙҙарыбыҙ, егет, ҡыҙҙарыбыҙ бар инде әлеге ваҡытта менә бәпес табырға торалар. Һәм хәҙер беҙҙең, само собой үҙенән үҙе шундай һорау килеп тыуҙы. Был балаларға беҙ, воскресный школа эшләргә тейешбеҙ. Садик ойоштороу ауыр, сөнки Лос-Анджелес бик ҙур ҡала, бөтөнөһө төрлө яҡта йәшәйҙәр, бер генә теге әрмәннәр кеүек бер генә ҡалала түгелбеҙ. Шуның өсөн, беҙгә нисектер атнаға бер булһа ла йыйылып, балаларға анда бер класс башҡорт классы, бер класс татар классы, чтобы алар китерһеннәр атнағайын балаларын. Хәҙер менә шулар тураһында уйлайбыҙ. Был булды бер. Икенсенән, беҙҙең, оло йәштәге бер, комьюнитиның оло йәштәге бер абзыйы үлеп китте. Шул ваҡытта беҙҙә хәҙер һорау килеп тыуҙы. Менә ул үлгән кешеләрҙе, мәрхүмдәрҙе беҙгә матур итеп ерләргә кәрәк бит инде. Шул ваҡытта тыуҙы һорау зыярат булдырыу. Үҙебеҙҙең кешеләрҙе булдырыу, менә мәйеттәрҙе йыуыу тураһында, Мулла күмеү бармы процессын. һеҙҙә? Уҡыусыларыбыҙ бар, эйе. Исем ҡушты беҙҙең, башҡорт егете, Азамат. Бар менә Рөстәм абый. Рөстәм абыйны бик нитәм инде, әйҙә һин нитәм, оло кеше, һиңә алынырға кәрәк ошо эшкә. Ул әҙерләнә инде. Аңа бит инде тоже морально әҙерләнергә кәрәк. Әлбиттә. Ну, мин үҙем, Шундай ҡуштым исеме, улымға. Ул бик яҡшы, Азамат та шулай тине инде. Ул бит үҙе ҡуша алыр ине. Эйе, әммә менә минең теләгем булды, шулай йыйылышып, бергәләп, матур иттереп, ҡотлап бәпесте, үткәрергә тиеп. Айгүл, һинең балалар, башҡортса һөйләшәләрме? Һөйләшәләр. Минең балалар, минең оло малай русса белә белеүен, әммә ҡыҙ белмәй. Дуолингонан рус теле өйрәнә әлеге ваҡытта үҙе. Уның былай да, телдәре күп. Ул, теле асылда аның ике тел менән, башҡортса һәм, инглизсә. Пассивный язык тием инде мин, русский булды, сөнки мин ир менән, русса һөйләшә торған инем. Әммә бала менән һәр ваҡыт башҡортса һөйләштем. Минең ир бала менән һәр ваҡыт, инглизсә һөйләште. Беҙҙең өйҙә һәр ваҡыт ике тел булды инде. Мәрйәмдең, теле әйбәт, әммә ул менә, кухня теле, кухня теле, теле бит инде. Уның һөйләшеү теле генә. Беҙ башҡортса китап уҡымайбыҙ инде хәҙер, әлбиттә. Бик ауыр балаларҙы китап уҡытырға. Бигерәк тә мәктәптә ул испан классында уҡый, уның бөтөн предметтары испан телендә. Шуңа мин үҙем дә нитмәйем, әйтәм, һөйләшә ярар. Әгәр дә киләсәктә атаһы кеүек, тел белгесе булырға йыйынды ниһә, ул һәр ваҡыт, төрки телдәргә әйләнеп ҡайта аласаҡ. Һәм шул ваҡытта уҡырға, яҙырға өйрәнә аласаҡ тиеп, мин хәҙер, теге не настаиваю тип әйтергә кәрәк инде. Ә мына Өҫтөндә торғаным юҡ. Һинең балалар теге Башҡортостанда нимә, ниндәй яңылыҡтар, ниндәй культура, ниндәй әҙәби, ниндәй, тарих, ҡыҙыҡһыналармы, юҡмы? Беҙҙең, Нурислам 2 йыл рәттән йәйләү лагерына ҡайтты. Ул, беләһеңдер, ишеткәнең барҙыр ул лагерь тураһында. Ул күренекле беҙҙең башҡорт, апайы, арҙаҡлы ҡатын-ҡыҙы инде ул, милләт әсәһе Мәрйәм Мәрйәм Буракаеваның Буракаевамы? лагеры, эйе. Эйе. Акбузат лагерҙа. Йәйләү. А, Йәйләү. Мгм. Йәйләү тип атала ул. Эйе, Йылайырҙа. 2 йыл рәттән алып ҡайттым. Йәше тулғансы инде, анда 15 йәшкә тиклем минем инде, ул 14-15 йәшендә йөрөнө инде шунда. Шул икенсе йылынан ҡайтҡанда мында шуның хәтле милли рух менән ҡайтҡан ине. Уяндымы? Эйе, шуның хәтле. Әле университетта уҡый, беренсе курста, улар теге ғалим, наука, science тиләр инде. Науканы өйрәнгәндә алар тарихты да өйрәнәләр һәм нисектер был Россия империяһының тарихын уҡыған һәм бик шундай возбужденный иттереп миңә звонить итә бер ваҡыт шулай: "Әни, һин беләһеңме, алар бит шулай иткәндәр, алар бит былай иткәндәр, колониали бит беҙҙең бөтөн халыҡтар", менә шуларға барып етә башлаған инде. Был тоже шундай бик милләтпәрвәр, ҡыҙыҡ инде, мин әйтәм, былар беренсе класстан Америка мәктәбендә уҡыны бит инде, ул хәтле булмаҫтыр тигән инем, әммә булған. Һәр бер башҡорт, һәр бер башҡорт кешенә бар рух бар. Ул бит барыбер уяна. Эйе, эйе, эйе. Ҡайтҡастын: "Әни, әни, ҡурай алайыҡ", — тип ҡурайлар алды. Ҡайтҡас ҡурай уйнарға өйрәнде. Бындағы концерттарҙа, һабан туйҙарында ҡурай уйнай торған ине инде. Шунан һуң үҙе, ну, ул музыкальный инде бик шундай, скрипка уйнаған ваҡытында мине тызылдатып интернеттан туған телде эҙләтеп, теге Ғабдулла Туҡайҙың музыкаһын шуның ниҙән, нотадан үҙе набирать итеп уйнап туған телдә йырлата ине инде ул беҙҙән. Шунан һуң ете ҡыҙ музыкаһын тыңлап, просто слух менән генә набирать итеп, тағын шул ете ҡыҙҙы уйнай торған ине. Но быйыл һабан туйына ҡайта алмай, сөнки беҙҙең һабан туйы уның экзамендар ваҡытына тура килә. Булманы быйыл. Айгүл, әйҙә, әйтеү, Американан шул Башҡортостанға күсәйек. Вот ты сказала, что закончила Рами Гарипова гимназию. Считается вообще у нас, что люди, которые закончили Рами Гарипова, ну, такие они тоже рухлы башҡорттар, милләтселәр. Вот в каком году ты закончила гимназию и вообще как у тебя протекала жизнь там, в Республике Башкортостан, потом, как ты говоришь, в Татарстан уехала? Расскажи, пожалуйста, об этом. В интернате я училась 3 года, приехала туда на девятый класс, 9, 10, 11 я выучилась. Закончили в 94 году. Очень интересные времена были тогда, да. Это бер нәмә юҡ магазиндарҙа, но есть свобода слова. Шул ваҡыттарҙа беҙҙең класс етәксебеҙ Рәсимә Ураҡсина ине, күренекле шағирә һәм бик милләтсе ине ул шундай. Ул беҙҙә: "Һеҙ бит башҡорттар", — тиеп беҙҙе үҫтерҙе ул менә. "Һеҙ бит башҡорт балалары, һеҙ милләттең теге йыйып алған сәскәләре кеүек бит һеҙ", — тип. Беҙҙе бит инде экзамендар менән ҡабул итә торғандар ине интернатҡа. Шул ваҡытта шунан ҡалғандыр тип уйлайым инде беҙҙең күңелдәге милләтселек. Беҙ үҙебеҙҙе беҙ башҡорт тип оялып торманыҡ, ә менә киреһенсә, беҙ башҡорт бит тип ғорурландырып йөрөтә торған ине беҙҙе. Өфө буйынса театрҙарға алып бара торған ине. Ҡысҡырып башҡортса һөйләшәбеҙ бит инде. Ауыл балалары тыпырҙап торған. А, как Шул раз ваҡыттан уҡ эйе, эйе. Как раз это же время было вот такое подъема башкирского национального движения, Эйе, эйе. Митинги все различные, СБМ тогда, вот Союз башкирской молодежи тогда активно действовал, БНЦ Урал, Башкирский народный центр Урал. Вот Да-да-да. как ты себя там ощущала? А Уфа большой, в большинстве же был русский город. Вот как себя там вы чувствовали? Вот надо сказать, Руслан, что мы как раз-таки с классом поехали к Салавату Юлаеву, к голодующим ребятам с СБМа. Там ребята в юртах голодали, мы приехали как бы в поддержку. Расима Булатовна нас привезла туда. Мгм. Конечно, для меня было вот очень запомнилось на мою всю жизнь, мы, по-моему, в девятом классе. учились. Мы с подругой выступали, там, помнишь, на Ленина еще был комплекс Владимира Ленина? Там были такие дома, и целый двор громадный был. Да. В этом... Пересечение Цурюпа и Ленина там недалеко. Что-то такое, да. И мы выступали с подружкой там, то ли пели, то ли танцевали. И мы вдвоем только уехали оттуда и ехали в каком-то трамвае домой. Ну, в интернат едем по России, по проспекту. И разговариваем, в национальных костюмах еще мы были. Почему, я не помню. Мы почему не переоделись, я не помню. Может, мы поехали в костюмах. Но это мы были же гордые, вот очень гордые дети башкиртов. А в обратном пути, вот я многим это рассказывала уже, и тебе расскажу. Мы стояли в самом конце трамвая или троллейбуса, вот это я не помню, и разговаривали на башкирском языке о своем, о чем-то, девчачьи там проблемы. И вдруг бабушка так поднимается и говорит: говорите на человеческом языке. Меня тут взрывает, я ребенок, мне там 14-15 лет, я говорю: а мы на каком говорим? На собачьем, что ли? Мы вообще-то на своей земле. И она там материла меня, материла, но в итоге что-то я очень вот расстроенная приехала в интернат, меня так трясло, что вот так вот мне указали как бы место, да, говори на человеческом языке. Это было ужасно, конечно. Вот это чувство осталось с интерната еще. Mm-hmm. Я всегда понимаю, когда с русскими разговариваю, в любой момент русский человек мне укажет место, что я нацменка или второсортная. Вот это я знала всегда. Это я с тобой согласен в том, что вот вроде бы когда общаешься, так все нормально, но как столько стоит немножко поссориться с русским человеком, у него тут же вылезает, какие мы нацмены, какие мы маленький народ, и невоспитанные, и некультурные, и, да. и нас научили всему, что можно. Да. Вот. Есть такое, да, согласен. Там даже ссориться не надо. Только вот скажи свое мнение, что ты народ вообще-то со своей земли, и вообще-то не я пришла туда, на эту землю, а ты пришел именно. Все, ты не человек, тебя там уже вычеркнут. А вот, Айгуль, да, вот ты говоришь, в Казани закончила университет. А как ты туда попала? Почему ты туда попала? Вроде бы Башкорт гимназия Бөткәс, там дорога должна быть там в БГУ или в БГПУ, там куда-то там, да? Тут должна быть ремарка, Руслан, я бы не хотела об этом рассказывать, из-за чего, но могу тебе рассказать, но я не хочу, чтобы это ушло на я в эфир. А, ну, у нас прямая запись идет. Но потом ты можешь это убрать? А, ну, хорошо, ладно, уберу. Ну, тогда был лучше... запись ведь. Нет, давай не будем тогда. Потом. Хорошо, давай, я... Просто давай, расскажи, как училась в Казани. Я очень хотела после школы поехать. Вот моя мечта была стать журналистом. Я понимала, что я никогда не смогу поступить в МГУ. Потом я поняла, что Казанский университет, факультет журналистики в Казанском университете намного сильнее, чем в Уфе. Угу. А в Уфе журналистику открыли там совсем недавно. И я мечтала, но мне родители сказали: никак, вот у нас есть в Уфе, поступи. Но я потом, не говоря им ничего, перевелась просто в Казань. Мәрхүм инде беҙҙең журналистика факультеты деканы, беҙҙең яҡташыбыҙ ине, ул Башҡортостандан ине, Флорид абый, фамилияһын онотҡанмын. Флорид абый шул хәтлем уговаривал меня: тебе будет очень тяжело на татарской журналистике, иди лучше в русскую журналистику, иди лучше в русскую. Зачем тебе татарский язык? Тебе надо будет изучать 3 года. Но я вот настаивала, что я хочу на своем языке писать. Как бы свой язык — это все-таки не русский. Поэтому пошла на татарский. Было тяжело, очень тяжело было. У меня все оценки тройки по татарскому языку. Ну, в любом случае, получается, вот когда нам тоже говорят, что многие, ну, я так немножко отвлекусь немножко от темы, я, когда идут споры, башкирско-татарские споры, как правило, в интернете, некоторые татары говорят, вот, живущие в Республике Башкортостан: «Зачем нам учить башкирский язык? Вот, мы не хотим как бы учить, да?» И я им говорю, что, ну, лучше учить же башкирский язык, который очень близко похож к татарскому языку, и, соответственно, ваши дети будут в любом случае знать башкирский, а, соответственно, значит, и свой родной татарский будут знать, чем они будут учить русский язык и не будут знать вообще своих языков, как бы, да, и будут ассимилироваться. Потому что вот когда говорят, идет башкиризация или татаризация, на самом деле башкиры из татар не делают башкир, и татары из башкир не делают татар. И татары, и башкиры делаются русскими. К сожалению, наши дети Это разговаривают на 100%. Русском языке. Никакой нету башкиризации, никакой нет татаризации. Никто не разговаривает, и татары не разговаривают на башкирском языке, и башкиры не разговаривают на татарском языке. Вот. К сожалению, это так. И когда я считаю, что правильно, когда человек, татар, изучает башкирский язык, если есть такие условия, и башкир изучает татарский язык, это более правильно, чем изучать русский язык, который мы и так все знаем. Да-да-да, это верно, да. Вот. Я тоже так считаю. А жизнь в Казани как вот вообще прошла у тебя? Я слышал, ты там ходила в Азатлык, татарскую национальную организацию. Там так получилось, я Союз татарской молодежи, вот. Да, переехала в Казань, и практически в ту же неделю я познакомилась с Рамаем Юлдашевым. А Рамай был тогда Председатель, председателем, председатель Союза татарской да, молодежи. Да, Азатлык. И он сам оренбургский, беҙ бит инде яҡын. Ул, получается, ул Оренбургскийҙан ғына түгел, беҙ икебеҙ ҙә теге хәҙер ситтән килгән студенттар бит инде, беҙҙең икебеҙҙең дә анда бит туған фәлән юҡ. Рамай мине шундук, менә беҙҙең шундай ойошма бар, мин әле андай ойошма бар икәнен дә белмәй инем Ҡазанда. Беҙҙең шундай ойошма бар, әйҙә кил, осрашыуҙарға мине саҡырҙы. Татар йәштәре көндәрендә мин анда организатор булып йөрөнөм әле, ҡушҡан эштәрҙе эшләп. Тел белмәйем үҙем. Өйрәнмәгән бит инде әлегә. Шунан һуң Шәрыҡ клубы эшләй башланы, Азатлыҡтың эше ине инде ул тоже Азатлыҡ ҡул аҫтында булды. Шуларҙың барыһын да беҙ ойоштора торған, шунан һуң йыл һайын Хәтер көнө Ҡазанды ҡамап алып, Ҡазан яуланған көн, Хәтер көнөнә йыл һайын сыға торған инек. Ҙур, ҙур булып үтә торған ине ул ваҡытта, күп халыҡ йыйыла торған ине инде. Шуның ише эштәрҙе бергәләп эшләнек. Һәр ваҡыт мин Азатлыҡ эштәренең эсендә инем. Теге Башҡортостанда бәләкәй булып ҡалдым мин, башҡорт милли хәрәкәттәрҙә ҡатнаша алманым. Ә менә Ҡазанға килгәстен татар милли хәрәкәттәрендә актив булдым. Һуңғы йылдарға хәтле беҙ һәр ваҡыт митингтарға сыға торғайныҡ Ҡазанда. Ну а не приходилось тебе слышать от татар, вот ты башкирка, там, у вас наших татар там притесняют, ты что это? Вот честно скажу, мне до сих пор никто никогда ничего не говорил. Никогда. Килгәс, когда я переехала в Казань, ну, я как иногородняя студентка, мне надо было работать, барып радиоға эшкә урынлаштым. Татар телендә. Үҙемдең без комплекс булғаным микән ул, аптырайым хәҙер уйлап ултырҙым икән. Үҙем йүнләп баш татарса һөйләшә белмәйем бит инде. Барып радиоға урынлаштым. Мине, беҙҙең, минең коллегаларым яуыз башҡорт ти торғандар ине. Уҫал инем инде, шундай асы телле. Яуыз башҡорт килде, хәҙер яуыз башҡорт микрофон артында ултыра тип шундай көлә торғандар ине минән. Әммә мин бер ҡасан да бер генә кешенән дә ниндәйҙер насар әйбер, башҡорт ул, теге был тигән һүҙ ишеткәнем булманы. Менә, асыҡ итеп әйтә алам ул турала. Ну, тимәк, все-таки, когда вот в бытовой сфере, в рабочей сфере, наверное, нет вот этого вот того, вот этого, таких конфликтных ситуаций, которые происходят в интернете. Все-таки вживую, когда общаются, башкиры и татары, они находят больше языков, больше, наверное, находят общий язык. Да я тебе еще определеннее скажу. На самом деле вот в Казани у татар нету никаких претензий, кроме определенных людей, да, они вообще очень дружелюбно относятся к нашим народам. У них нету такого, чтобы вот как какой-то яд, чтобы выплеснуть. Мин андайҙы күргәнем юҡ интернетта ла. Ул интернетта яҙған кешеләр ҙә барыһы ла Башҡортостандан һәм унда теге уларҙың внутренний конфликт бара. И они, мне кажется, вот это вот выплескивают в интернете. Потому что у них уже изначально ненависть к башкирам есть в Башкирии. Башҡорттарҙа татарҙарға бит инде булыуы мөмкин, чего тут скрывать. И вот они мстят друг другу. А на самом деле, был Башҡортостанда татарҙар тел тураһында проблеманы ҙур иттереп ҡыуып ҡабартып сығарғастан, мин бер һөйләшеүҙә әйткән инем. Әле ул ваҡытта Мәскәүҙән телдәрҙе тыйыу тураһында закон фәлән юҡ ине. Һин аңлайһыңмы минең башҡортса һөйләгәнде? Әлбиттә, әлбиттә. Окей. Мин башҡортса һөйләшәм ул. Әммә ләкин бик насар һөйләшәм. Тел һындырып, сөнки мин урыҫ ауылда үҫкәс, ата-әсәй башҡортса һөйләшәләр ине, минең белән башҡортса һөйләшәләр ине. Әммә ләкин мин уларға яуап тик русса яуап бирҙем. Эйе, эйе. Урыҫ ауылда үҫкәс, урыҫ мәктәпкә барғас, анда башҡорт теле булманы беҙҙә. Эйе, эйе. Шуға тик русса һөйләштем. Шунан ғына вот Күк бүре ойошмаға килгәс, уже башҡортса өйрәнеп, ну, маташтым инде. Эйе, эйе. Менә шул Башҡортостандағы татарҙар теге проблеманы ҙурға ҡубарып, башҡорт теле өйрәнмәйбеҙ тигән әйберҙе китереп сығарҙылар ҙа, мин шул ваҡытта әйткән инем, хәҙер мин әйтәм, был халыҡ башҡорт теленә ҡаршы сығып, пострадают в Казани тоже, тинем. В Казани тоже. Мин теге үҙемдең ҡурҡыуымды әйткән инем, һәм ул дөрөҫ булып килеп сыҡты. Иң беренсе булып Ҡазанда татар телен убрали. Иң беренсе булып, в итоге, компонент татарский со школ убрали. Теге мин аңлайым, ул беҙҙең ике халыҡ бик яҡын, яҡын йәшәйҙәр бит инде, тел почти ныҡ яҡын. Бер дин. Шуңа беҙҙең халыҡты берләштерергә ярамай инде ул теге өҫтә ултырған бөгөнгө көндә, которые делают политику. Они прекрасно понимают, что если вот эти близкие два народа соединятся, может случиться Идел-Урал, и это уже будет сильная конкуренция против Российской империи сегодняшней. Поэтому идет разжигание между этими народами. Я это все прекрасно понимаю тоже. Это разделяй властвуй в деле как раз-таки. Шуңа мин уйлайым, ул Башҡортостанда ул ысынлап та ул проблема бик ҡаты тора һәм уны менә ни, беҙ тип әйтәйек инде, уртаҡ документация эшләп ҡул ҡуйып, әлеге проблеманы хәл итеү яҡларын ҡарайһығыҙ, миңә бик оҡшай был эшегеҙ һеҙҙең. Мин һинең һорауыңа яуап бирә алдыммы? Эйе, эйе, эйе. Әлбиттә. Ну вот, тогда уже перейдем, наверное, к нашим современным делам. Как раз ты затронула и подписание договора между башкирским национальным движением за рубежом, комитетом башкирского национального движения за рубежом и правительством независимого Татарстана. Войну ты, получается, тоже, ты ж как живешь в Америке, ты узнала о том, что началась война. Вот, 24 февраля 2021 года. Вот расскажи, что у вас там вообще, как вы восприняли это между собой, о чем говорили, поддерживали ли украинцев, как все было? Это был шок, конечно. Это у вас было утро, у нас же вечер еще был предыдущего У нас дня. 4 утра было. И Да, а у нас вот примерно 4 дня, где-то 3 дня, да, вот послеобеденное время. И получаем, что Москва бомбит Киев. Ну все, мир перестал быть прежним, и мир никогда не будет прежним, мы это все поняли. Я созвонилась со своими некоторыми подругами, с кем обычно разговариваем на эти темы. Меня до этого, не, вот до этого буквально месяц назад спрашивала другая подруга: как ты думаешь, будет война? Я говорю: несомненно, рано или поздно будет война. И вот это та минута, когда понимаешь, что все, я больше никогда не вернусь в Россию, я никогда больше не увижу своих родственников, маму. Но просто мир перевернулся. Понимание вот этого я не смогла, я была в большой депрессии, у меня, наверное, полгода где-то депрессия была. Кто у нас посильнее, помогали украинцам, помогали, встречали в Сан-Диего, встречали в аэропортах, заселяли, ну, по силам мы тоже помогали вот этим женщинам с детьми, там, бабушкам, дедушкам, которые приехали, которых Америка приняла. Для меня лично война – это не только всемирная катастрофа, да, вот, ну, можно материться, нет? А вот скажи, вот... Но ну, личная трагедия же это. Для меня вот личная трагедия. Ближайший, первый же там, когда я позвонила в свою деревню, этот ужас начался сразу после начала войны, там пропаганда работала, и по WhatsApp множилось какие-то ужасные сообщения, типа... Уф, там типа НАТО, не знаю, фашисты. Это все биолаборатории, боевые комары, гуси. Кошмар это, кошмар. И мои братья, зная мое отношение к политику, ну, к политике Путина и вот этому всему, и он как издеваться начал надо мной, он посылает мне это все, типа, читай. Мне приходится блокировать его, мне приходится блокировать практически всех родственников, с которыми уже просто невозможно было разговаривать. И я оставила только общение с мамой. Маме у меня 86 лет. Она вроде бы, вот, когда со мной разговаривает, она вроде понимает. Но у нее рядом там другие дети, которые промывают, и у нее еще телевизор. И вот каждый звонок, она мне в прошлом году сказала: да ты шпионка американская. Я говорю: ну да, я работаю на этот... Госдеп. Да, Госдеп. А Авраам, говорю, платит алименты, вот так и живем. Сама понимает, что вот эта чушь она несет, сама смеется, да. И вот ты сидишь и понимаешь, что я не смогу, на твои похороны я уже не смогу поехать. Ты понимаешь, Иней? Да, понимаю. Но почему ты лезешь в политику? Почему ты об этом пишешь? Почему ты вот об этом распространяешь информацию? Там есть у меня одна из моей деревни женщина, она какая-то дальняя родственница, она вот, где бы я ни написала ВКонтакте какой-то комментарий или пост, она всегда ходит за мной и под каждым моим комментарием пишет свои комментарии. Вот поклонница у меня такая, читательница есть. То есть, получается, вот это... много общих знакомых, родственников, которые поддерживают войну у тебя? Очень, очень. Самая вот эта боль, моя личная трагедия это. Ну а как вот вообще ты считаешь, вот... Когда говорят, 80% населения России поддерживает Путина и то, что он делает, соответственно, неужели ты считаешь, что это так же? Вот как твой примерный прогноз, исходя из твоих вот общих знакомых, родственников, вот их отношение к войне? Сколько за, сколько против примерно? Я думаю, примерно, это честная цифра, я думаю. Это честная цифра, думаю, потому что мне пришлось уйти из чата нашего класса, да, вот интернатского. Я оттуда ушла, потому что за войну начали топить все, кроме Двоих моих одноклассников. Мгм. Из 120 человек. Ну, ты понимаешь, да, что это же, ну, катастрофа, можно сказать. Это ужас. И все, ну, мы все прекрасно понимаем, что вот этот вот режим Путина, он в любом случае обречен. Он обречен, и рано или поздно он рухнет. И что будет с теми людьми, с тем сознанием тех людей, которые вот топили за войну? То есть как мы будем строить наше будущее Башкортостана вообще с такими людьми? Что нужно делать для того, чтобы как-то и поменять ситуацию эту? Распространять информацию, я думаю. Мы должны продолжать говорить, даже если там стена. Вот стена у людей, да, извини, стена у них между нами и ими стена, но мы должны продолжать говорить о том, что это не наша война. Не ходите на военкоматы, не ходите, не ходите на эту войну, не ходите добровольцами, не мобилизуйтесь, не убивайте, я не знаю, не поощряйте. Ну, это не героизм, это убивать в данное время, вот уже мы живем в 21 веке, казалось бы, какие войны, все можно решить уже, все вопросы. Но есть одна надежда, маленькая хотя бы, когда все это рухнет. Вот ты говоришь, понимаем, мы понимаем, Руслан, мы понимаем, потому что у нас есть другая информация. А у них нет. Хотя, с другой стороны, вот опять это, мин үҙ-үҙемә ҡаршы киләм хәҙер. Шул уҡ информация интернетта бар. Никто, никто в России не забанил информационные каналы. YouTube Берешь, работает точно читаешь. Так же. YouTube работает, Telegram работает, везде все есть. Да, ВКонтакте иногда там блокируют каких-то людей, например, тебя, да, или сообщения блокируют, убирают. Но при желании ты можешь найти любой, что тебя вот может заинтересовать. Забей, и в Ютубе все есть. Но они не интересуются этим. Поэтому, когда режим спадет, у народа будет очень тяжелое пробуждение, мне кажется. Похмельный синдром. И да, это будет очень сильный похмелье, очень сильное. Потому что это просто невероятно. Это просто иногда вот то, что несут российские телеканалы, я уже лет 25 не смотрю телевизор, да, но иногда вот промелькивает, это я просто в шоке, как можно вот это смотреть или вот это слушать, тем более поверить. Но тем не менее. Вот есть такой историк один, санкт-петербургский, но он себя считает сторонником Ингерманландии. То есть они хотят построить на территории Санкт-Петербурга и Ленинградской области свою республику Ингерманландию, Ингрия. Мгм. Вот, а есть такой историк Максим Хузахметов. Вот он говорит, он очень часто сравнивает сегодняшнюю Россию, точнее общество, вот это наше российское, с обществом германским после Первой мировой войны. И когда Германия проиграла после Первой мировой войны, то есть там наложили санкции, контрибуции и так далее, но ее оставили, как она есть, эту страну. Ее лишили армии, ее там наложили очень много санкций на них, и оставили как есть. И вот это общество, оно победили реваншистские силы. То есть они вновь начали, они не осознали своей ответственности, своей вины в этой войне, в Первой мировой, что они ее начали, что они там очень активно принимали участие, что много народу убили, много горя принесли. Они это не осознали. Они только думали о том, что их унизили, что они вот проиграли, что на них наложили слишком большие там контрибуции, санкции, и что они великая нация, что они должны вновь восстановиться. И на этих чувствах вот Гитлер сыграл. Сыграл Гитлер, вновь поднял, то есть, да, вот там, что мы великая нация, мы должны все вновь вернуть, победить наших обидчиков и так далее. И появился Третий Рейх, да, то есть германский. Может ли такое повториться у нас в России? После того, как, несомненно, то есть Россия проиграет в войне с Украиной, вот санкции точно так же будут наложены. И Если эта Россия сохранится, ее оставят как она есть, огородятся от нее там большим забором, как, ну, это примерно, да, условно, рвом каким-то с крокодилами, живите как хотите. И может ли у нас быть такое, что вновь то же самое придет условный там Пригожин к власти и Или Кадыров. Начнет опять на мозги людям там давить, что нас обманули, мы великая нация, мы обязаны все вернуть, все взад вернуть? Как ты думаешь? Непременно. Будет так? Непременно, я боюсь, так и будет. Если, Учитывая, что сегодняшнее, вот как ты, я перебью, учитывая, что, как ты сказала, 80% населения поддерживает эту войну и поддерживает политику Путина. Ты главное не сказал, Руслан. После Второй мировой войны население Германии не излечилось же сразу же. То поколение, которое жило под гитлеровской Германией, они остались в своем мнении. А в итоге они просто вырастили новое поколение, которое для них это как, я не знаю, вот это, если говоришь что-то насчет фашистов, у них это вот такое отторжение, Но да? надо же здесь тогда уточнить, что почему выросло такое поколение? Потому что Германия, потому что Европа, европейские страны, которые воевали с Европой, Советский Союз, Америка, которые воевали против Германии, они не стали повторять ошибки Первой мировой войны, они оккупировали Германию, они разделили ее на сферы влияния, ввели туда войска, и, кстати, там до сих пор еще стоят американские базы, ввели туда войска, лишили полностью все армии Германии, и заставили все это вот, они перевоспитывали все это поколение, то есть они не могли, возможно, там сразу изменить, да, сознание вот этих немцев, которые были отравлены вот этой пропагандой, да, то есть Геббельса. Они их возили по концентрационным лагерям, они заставляли их выкапывать трупы, они возили их, водили смотреть кинофильмы. К счастью, для человечества гитлеровская Германия сняла очень много фильмов, которые потом были как доказательство всей преступности, да, вот этой вот, вот этого ихнего режима. То есть их начали лечить, принудительно лечить. Да-да-да, я согласна, но главное поколение выросло, они вырастили новое поколение. Вот это я хотела сказать, что которые имеют очень большую прививку от любого проявления шовинизма, нацизма, фашизма. А непременно в России, если вот поражение России, это должно быть развал России. Естественно, то, что сейчас ты перечислил, все это должно происходить тоже с нашим населением там. Показать, какие зверства, показать разбомбленные города. Еще лучше их всех отправить на стройки. Бучу, Ирпень. Отстраивать, да, чтобы они за корочку хлеба, ну, чтобы с голоду не померли, а вот именно, чтобы только за еду отрабатывали это все. Тем более вернувшихся этих воевавших людей, что сами разрушили и должны отстраивать целые города. Да, конечно, убитых людей уже не воскресишь, но я тоже иногда слушаю Бабченко. Это он говорит про ров с крокодилами, да. Мне кажется, вот его прогноз ближе ко всему, если не будет развала России, если не уничтожат и не засудят первых лиц, которые в данное время руководят войной, и не будет всеобщего суда над теми преступниками, военными преступниками. Люстрация, то, что да? ты рассказываешь. Да, люстрация. Именно вот военные начальники, все те военные преступники, которые творили нечеловеческие там преступления на территории Украины. Если этого всего не случится, случится то, что ты как раз перечислил. Это либо Кадыров, либо Пригожин, ров с крокодилами, и 37-й год заново будут уничтожать, и тотальный там авторитаризм. Это и вновь просто новая подготовка к новой войне. Обязательно, обязательно. А еще хуже, если придет к власти Навальный, который без коррупции, будет без коррупции делать армию, без коррупции будет все, будет сильная армия уже, не такая, как сейчас. С Навальным будет уже деньги у армии, будет хорошее оружие. Поэтому там уже нет надежды. Угу. Ну тогда, если перейти, вот последнее, скажем так, что я хотел бы обсудить, вот из общероссийской, если перейти на нашу республиканскую повестку, да, то есть что это по всей России, да, то есть должно быть излечение населения, открытие архивов, как ты говорила, там, да, история настоящая, как что было, всю документацию секретную, суд, люстрация. А у нас в Башкортостане как? У нас вот есть коренной народ башкиры, да, то есть коренной народ этих земель. Среди них как пробуждать? Нам представим, что как бы, да, нам же еще нужно помимо общероссийской повестки еще пробудить башкирский народ. Вот. Мне кажется, когда Россия уже не будет империей, как сейчас, а станет московским княжеством, народ уже проснется к этому времени, перейдет с похмелья, может, нормальное состояние успеет. И мне кажется, уже народ начнет понимать, что мы должны... Хотя вот за землю, за наши вот, памятники природные, народ же встает. Это показал движение вот Куштау или вот сейчас Ишмырҙа. Ишмырҙа же, да? Да, значит, не все потеряно, хочешь сказать? Не все потеряно, я считаю. Если вот такие, они встают на такие мероприятия, если вот вооружившись там, не знаю, чем, палками против ОМОНа идут, значит, не все потеряно. Просто в данное время идет очень сильная пропаганда с телевидения. Это просто очень сильная. Ну, плюс еще, наверное, запугивают. Репрессии. И запугивают, да, люди боятся что-либо. Они боятся даже думать о том, что может быть неправда на телевизоре или неправда то, что ты говоришь. У них просто боязнь. Угу. Ну а как вообще наша судьба нашей республики? Вот как ты считаешь, какая будет судьба нашей республики? Или какая должна быть, по твоему мнению? Но вот в любом раскладе хочется верить в прекрасную независимую республику свою. Эта мысля уже ходит с 90-х годов, когда вот мы чуть-чуть там не дошли, да, не получили суверенное государство. С тех пор у меня есть мечта, с тех пор вот ожидаю, и сейчас у нас открыты возможности. Ну... И я уверена, что мы должны воспользоваться этим. Это наш шанс. Нам будущие поколения не простят, если мы это упустим. Я так думаю. Ну вот, башкиры подписывали 3 раза договор с этой московской властью. То есть, да, и с Иваном Грозным, Заки Валиди подписывал с Лениным, и Муртаза Рахимов подписывал с Ельциным. Когда, если снова нам предложат подписать договор, там условный Навальный, там Ходорковский придет к власти, там или еще кто-то, Каспаров, скажет: вот, ребята, давайте, башкиры, подпишем с вами договор очередной, будут у вас снова язык, суверенитета сколько хотите, живите как хотите, будет у нас не федерация теперь, а конфедерация, у вас будет свое государство. Стоит ли нам это делать? Как считаешь? Нет. Нет. Это, во-первых, трудно представить, потому что в программах Ходорковского, в программах любого российского либерала нету ни слова, никакого решения, пути решений, какие-то варианты о судьбе коренных народов России. Ни слова нету. Они даже не рассматривают, что Россия может развалиться. У них даже такого варианта нету. Поэтому политика Путина будет продолжаться, даже если там условный Навальный или условный Ходорковский придет к власти. Они нас не рассматривают, они нас за людей не считают, я так думаю. Поэтому, то То есть никаких договоров, идти Никаких своим договоров. Путем, Да. только независимость. Настаивать, настаивать на независимости, да. Мгм. Ну, заканчивая тогда, вот, Айгуль, пожалуйста, у тебя есть эфир, микрофон. Бер-ике һүҙ башҡорттарға, Башҡортостанға. Мин инде һуғыш башланғандан бирле башҡорттарға мөрәжәғәт итәмен, һәр ваҡыт шул бер үк һүҙ. Зинһар өсөн, иҫән-һау булығыҙ. Һуғышҡа бармағыҙ, военкоматҡа бармағыҙ. Һуғышта ҡатнашмағыҙ. Сөнки был беҙҙең һуғыш түгел. Һеҙҙең һәр берегеҙ беҙгә иҫән килеш кәрәк. Сөнки алда үҙегеҙ бына ишеттегеҙ. Һәм алда беҙҙең төп көрәш тора. Үҙебеҙҙең дәүләтебеҙҙе булдырыу, үҙебеҙҙең илебеҙҙе ирекле итеү көрәшендә ҡатнашырға кәрәк. Россияның империясыл ниндәйҙер һуғышында беҙ украиндарға ҡаршы һуғышырға тейеш түгелбеҙ. Былай ҙа әлеге көндөң хакимиәте, бөгөнгө хакимиәт украиндар алдында ғәфү үтенеп бөтмәҫлек эштәр эшләне. Беҙ ошо Хәбиров хакимиәте арҡаһында, менә мин үҙемде шәхсән украиндар алдында бик ғәйепле хис итәмен. Шул. Рәхмәт, рәхмәт, Айгөл. Башҡорттарға, татарларға ҡайнар сәләм. Америкала йәшәгән. Һау бул. Еще осрашаға Иҫән тиклем. Я һау. Думаю, что не последний наш эфир. Еще встретимся, поговорим. Ну и еще Хорошо. Помимо этого у нас своя работа есть в башкирском национальном движении за рубежом. Ярай, рәхмәт. Һау булығыҙ. Рәхмәт үҙегеҙгә, иҫән һау. Подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо, всем до свидания. Һау булығыҙ.